Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag itakit impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Jessica. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. 18 ti tawen ko, idinatay ni tatang ko gapo iti aksidente. Kat kalpasan ti 3 abulan si pudpimusay, nakirelasyon ni nanang ko kini Ed. Jak ninamnama aday ta desisyon na ti mangitunda iti gulo kada kami nga agina. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Jessica. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anyang iti plano mi ita. Alas 7 nga saan ka pa nakaawid. Ang mga nubirukan na kaninanang mo. Tsak pa kaya tagawin. Dito ita pa'y park. Apay ngay. Awan matlaangan ni daddy ang masangputa. Ti stepfather kan stepsister ko ti adda iti balay. Ha? Adda ka di dakis nga inaramid dakin ka, best? Awan, ngamjak man amo. Uray anya ti aramida. Nayadayo ti riknak kadakwada. Ay, sana nasaya ti kasta, best. Awan mo't kami ti dakis nga inaramid dakin ka. Ngam apay aguraam ita. No adda kumapay ni daddy. Saan ko kumaamarik na ti kastoy? Awan ti maaramidam, best. No diket, makibagay ka kadakwada. Iti kasta, agtali na ed tinasaya at alinangan nyo. Nagpigsama nun ti kakatawaan da. Dakkel at talaga din nagpaliwan ni mami. Sipod na maamuna day tanga Ed. Sana bale. Agdiretsok langan iti silid ko. Oh, nakasangpot ka matgaya man, Jessica. O may kanta mangan tayo. Well nga Rod, itay na ka pa yung orayan, ngam narabyan ka. Iso ngay una kami nanangan. Sa anak pa yung mabisin, mami. Tito. Mga anak tulatan inton mabisina. Oh, adda ka di parikot mo, anak ko. Awan, mami. Nabanugak laang. Masapol kong tiagina na. Okay, agsarita tanto inta nagsapan. Nasaysaya at pa'y, mami. Hi, Jessica. Ada ka di ibagam, Cheska? Damagak la kuman mabalin ang makikuyog aken ka inton bigat. Ngamin, nagtransferak iti pagadalan. Ta isumot ti kuna ni Tita Lina. Dayta ka di lang ti ibagam? Nabanugak ngamin. Kaya't kung tiagina na. Mabalin ka di matlaang ti makikuyog ken ka? Oo na. Apay ka tinasaan. Sige, mapana ko ni iti silid ko. Naglawa gayam ti iskulyo ditoy. Dayjay laang taadayo. Kat masapul nga aglugan. Best! Oh, bes! Apay nga itakalaang. Ay, napuno nga min tilugan itay. Oh, asino ta kaduam? Ni Cheska. Anak ni Tito Ed. Ah, kasta ka di. Hi! Hello, siya gam ni Noel. Ngam Noel, ati kayat kung ngayawag mo kanya. Okay. No, iso ti kayat mo, Noela. Ala, intayo nga rudan. Tap na saan tayo amala daw iti klase tayo. Oh, apay anak kami suot ka manin, best. Nagapa kayo kadimanin iti nobyo? Agtala ka man, bes. Adwak ni Cheska. Ang mga noagipulong ka ni mami. Saan kumat nga aramid ti mangidanon, Jessica? Awan ti rumbang apagdanagam. Sigurado ka, Cheska. Adto'y ti regalo para kan ka, Jessica. Happy 5th anniversary. Nalipatam samot nga anniversary ta ita. Ha? Pasensya kan. Ado nga ti pampanunutat. Iso anaawan iti panunot ko. Okay laang. Amokmat, nga aging ita. Kat saan ka pa anak ka move on iti ipupusay ni dadim. Kan agad adjust ka pa laang iti baro aka live-in ni mamim.
Jack nga rod amo, Anthony. No apay masapol nga agbirok ni mami iti sa bali. Kat nagdakkel ti kwarta nga imbati ni daddy kan kuana. Saan mo ko maapabasulan ni mami? Tinapatag, kat saan nakakabkabilan ti baro akalibin na? Saan matket ni? Ngam Jack amo, no kasanoak nga agad just. Tadadamot ka ni balay. Panagrik na kat nakataliak. Sa anak ang makagaraw no dada. Panagkunamlaang dayta. Padasem ti makisarita kadakwada. Iti kasta, mairwam ka. Mami, napanan ka di da Tito Ed kan Cheska? Napandala nag-shopping. Awan ka nung haminan ti suot ni Cheska. Kasta ka di, Mami? Apay ka di, anak ko. Sigurado kayo ka di anapod no day tanga Ed kada kayo? Amang ano kwarta lang ti kayat na. Di na maaramid ti kasta kanya. Mami, saan tayo nga amo? Isa amasapol abantayan nyo ti garawda. Ngamin, itay agsapa. At dati nangag ko akasarsarita na iti cellphone na. Diyak ka mo no, sino? Ngam, panagkunak at lukluk-kwanda kayo lang. Kabsat na la siguro. Ala, siyang kunti makamukan ko na. No, apay ngamin nga imanugot kayo ang makipagnaedda dito Mami. Sino ti kasarsarita ni Tito Ed? Rumbang ama amok no asino. Iti kasta, ada maipakita nga ebidensya ka ni Mami. Umasidagak iti ayan na. Jessica? Anyat araramidam dita? Awan. Aglis ka iti dalan ko. Tamapanak iti kusina. Apay kasta ti panagsasaom kanya, Jessica. Apay? Anda ka di dakos iti inbagak? Nakaring kayo kaya man. Muba kayo, tamakan tayo. Okay, Daddy. Nangag mo day jay, Jessica. Naskan a bumabakon. Isung aglis ka iti dalan ko. Naglawa mo tayo tagdan, Jessica. Okay. Anay ko, apay ang binagdagam ti sakak. Ay, saan ko ngayon gagara? Kunakmad ngamin nga aglisi ka. Anya ti parikot mo, best. Ngamin, bes. Itay agsapa na riingak. Ada nangag ko akasarsarita ni Tito Ed. Diyak ka mo no asino. Ngam panagkunak at luklukun na ni Mami. Oy, sana nasayati kasta, best. Naskan nga ipakaamom kini tita. Kasano nga ipakaamok? Saan mo tadumngag ni Mami kanya? Tunggal adda ibagak kontra kada Tito Ed. Siyak mo ti ungtan na. No kasta, masapol mo ti pamanagnak. Anya nga ta, no takawag ti cellphone ni Tito Ed. Oy, amangan mat no sikat ti pagpupudutan da no kasta ti aramidam. Naskan ama amok ti pudno. Maasyanak ka ni Mami. Manipod na kipagnaedda iti balay. Isumot tan ti kanayon mi apagapapaan ka ni Mami. Oy, agan-anad ka Amo ka din ni Anthony ti may papaniti da ito abanag. Saan, bes? Si kalaang tinangibagaak. Amo ka saan matlaang nga umanugot ni Anthony iti planok. May sapay. Saan nga amo ni Mami ti may papankada kami ka ni Anthony? Amo mo ta sana kayat ni Mami ang makirelasyonak. Ni Mami, naglaka ang maalilaw. Ala, nung kasapulam ti tulong ko, ibagamlaan ha. Agyaman bes. Anya nga tanumapam ka iji balay. Tunggal Sabado, rumrumwar ngamin da Cheska ken Tito Ed. Kastamot tan ni Mami. Ada na patag-apapananda titong Ed ken Cheska, Jessica. Si kapay lati makamo dito balay, ha? Saan manin atilar aramidam dito Wan, Mami. Adala ang project nga aramidan mi kan ni Noel. Di kay madanagan, tita. Syakton ti umawag kada kayo, inton adadakes nga aramidan ni Jessica. Agyaman nak, Noel. Noela, kunayo ka di. Masapul pa'y ayan, Noela. Wan, tita. Tapumimpintasak, no Noela tiyawag yu kanya. Alangarod, mapanakon. Tapno sana kamala daw iti papanak, Noela. Agan-anad kayo, tita. Wan.
Aganad ka, Mami. Awagan nak to, inton paawid kayon. Sige ha. Nakon. Uy, managisam gayam ni Tita Lina. Sigod mo't, bes. Ngam no ni Tito Ed Conches kan ti saritaan. Kanayon asyak ti dakas. Jakman amo, no niya timpakpakanda ka ni Mami. Uy, maawatam ko mamitan, best. Ay ayatin na ni Tito Ed. Kasla na kayo matlang kini Anthony. Di mo kayat. No, ada ibagak adakas may papankin kwa na. Aday ta ka manan, bes. Inraman mo manan ni Anthony iti saritaan ta. Oh, anya nga iti umunang aramidan ta. Sarakan ta ti kwarto ni Cheska. Ha? Sigurado ada maalat nga ebidensya ijay. Aday ta, nalukat akong, bes. Tulungan nak. Amok nga ada napatag a papeles alinaon day a drawer. Kat mamati ak nga ada dito iti ebidensya. Ngamin, kuna ni Tito Ed, nagtalaw ka no tinobyana, idi na ipas ngay na ni Cheska. Ngam, agdwa-dwa ak iti day nga imbagana. Kaya't asawan day ta? Saan da pa ang nagkalaysa? Sigun kan kwa na. Single lata ka no ti status na. Kat kayat ko amaamuan na anya ti pudno. No kasta, biro kan ta ti birth certificate ni Cheska. Dakalatulong day jay tapno maamuan ta no sa dino a lugar ti naggapwanda. Wen, bes. Best. Wanya, ada nakitam? Bes, kita am na iti aladawan. Apay ang nag-sweet ni Tito Ed kan Cheska. Ha? Ada pa igam ni Cheska asabong. Kan naka-holding hands da. Ay, wala niya. Uy, panagkunak. Sana marami ti agama ti kasta, best. Amangan mo't no da relasyon da. Ha? At saan apod no nga anak na ni Cheska? Uy, kita ang nagitidad dumaaladawan, no? Graduation ni Cheska da ito eh. Kat adda ka duwa da lalaki. Panagkunak. Kabsat na da ito eh. Takaruprupa naman. Nga, apay ako na ni Tito Ed kada kami asolo laeng nga anak na ni Cheska. Kitnupod no nga anak na, apay anak ka holding hands da iti aladawan. Apay masapol arumwarta, best. Saan aron bang nagsarita ta iji balay? Kasano no sumangpot na Cheska? Sapay awan pay laang ni Mami. Inalampay dagit aladawan da. Saan ko nga inala amin? Dwala ang tinala. Kat iti kinaado tila dawan da. Saan damat siguro amadlaw anak sayan. Anya nga rin ti planom ka dagit aladawan? Ipakitak dagiti ka ni Mami. At tapok nga da relasyon da adwa. Kat saan da pudno nga agama. Saan ka di nga agad adalmat ni Cheska? Wan, dayjay nga enti mangbangtad iti kwartang house usaran na. Ay, tagayam. Adda relasyon da. Ni Mami mo't, kanayon nga ikan na ti kwarta dayjay nga ed. Nupudnuman dagita nga atap mo, dakkel agulo day ta, best. Agyaman na, tanaka umay ka, Anthony. Anya ka di tinapatag na ibagam. Saan na ka mabalin ang makidate kan kainton bigat? Adami na patag nga si kaswek. Babe, Maawatan na ko, ma. Naskan ama amuan ni Mami ti pudno a kinatao ti lalaki nga ayatan na. anyat kayat mo asawan? Ni Tito Ed ka di? Wen, luklukon laeng ni Ed kanday dya at Cheska ni Mami. Ada ka di ti pamanaknak mo? Wen, dagito yung. Kitaam dagito aladawan. Panagkunam ka di. Aramid ti agama ti kasta. Naka-holding hands damat dito'y aladawan. Kat agparis pa iti t-shirt asuot da. Kaya't ka di asawan da ito'y, na da relasyon da. Pudno dayta. Kat dayta tinaskan ama-amuan ni Mami. Ay, jak tupay ngamin amo no sa dino a lugar tinaggapwan da. Ni Mami mo't ngamin, nagtalag adagos. Sige, kasaritam anasayaan. Mami, kaya't kayo kumama kasarita. May papanitan niya. Naibagag sapam, Han. Kastamot kan kahan.
Anya nga minantay ibagam, Jessica? Ay, kwa mami. Ada ka no meeting iti pagadalan mi. Katnas kan amapan kayo. O, sige anak. Umayak. Rumarmut la ka no datitom Ed kan Cheska. Kasta ka di? Kanayon da rumara. Ada nga min asasikasun mi ang papeles ni Jessica. Kasta ka di, tito? Ti kunan. Tsak amo ti palimad yo. Napanda ka di da, Tito Eden, mami? Wan anak, napandan. O ala, agrobot ka matan no adda meeting ija pagadalan nyo ita. Awan ti meeting mi, mami. Kung kunak laang dayjay. Mami, awan ka di ti madmadlaw yo? Ay na, Jessica. Ni Tito Ed mo ka di manan, titakda ka matam? Wan, mami. Ngamin. Jessica, saan mo ka di ang makitkita ti panangay-aywan ni Tito Ed mo kanya? Panangaywan? Mami, mangmangag mo ka di ti bagbagam? Amok ti pudno, mami. Luklukwan da kayo laang da Tito Ed kan Cheska. Ay na, no day tamanin ti bagam. Pumanaw kan dito isang wana. Kitaan nyo dagiti aladawan, mami. Nag-sweet da iti day ta aladawan. Anyat pa nagkunayo. Agamada ka di? Nangalaam iti day to aladawan. Saanan anapatag mo sa dino tinangalaak, mami? Tinapatag kat naamuan nyo ti pudno a kinatao da. Ada kamin, Han. Ne. Tinakawang kan itihan. Gaputa ulput ka. Apay, akasta kayo matan kini daddy. May sakamat! Ladawan nyo dagitoy. Saan ka di? Ako, agpalawagakan ka, Han. Awanan ti rumbang nga ipalawag mo pa yun. Ala, pumanaw kayo iti samag. Sakbay nga dadakas amaaramid ko kada kayo. Awanan ka itibain, Lina. Da kayo ti awanan itibain, Cheska. Kaya't yun lang nga pagkwartaan ni mami. Ang moment ti pudno. Wan, kat manipod ita. Awanan ti karbangan nyo iti daytoy abalay. Pumanaw kayon dito'y balay ko! Pimanaw nga rod da Ed ken Cheska, kat saan maten anak relasyon pa ni Mami, Mr. Lonely. Impamaysa na langan ti atensyon na iti negosyo nga imbati day di daddy kan kuana. Kalpasan ti panagturpos ko iti kolehiyo, inyam amok ti boyfriend ko ken kuana. Kat ita, naragsaken ti panaglalangan mi. Alakastan kat agyaman ak iti kay panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jessica. Agyaman ak pagayam Jessica, adu at talaga dagiti manangalilaw at tao. Isu asaan na basta agtalaglatan. Kat nasaya at mat, tanaduktalan nyo ti kinapudno. Aluklukwan lagayam da Ed, ken Jessica ti inam. Ala, sapay la kuma, tagtultuluyen ti ragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan at Jessica, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.